tabaraka wa taala añárar mojlis ibáre kobul gorouk, amin. Añárar dini bái de 25 August, 25 August palon goríbolla añára mojlis iyanor mazé beggún házir óiyi. 2017, 25 August or mazé añárar bafdadare, añárar mabóinore, añárar fuainsontore, añárar zongolotore beggúnore genocide goijjé de gurúra, fura duniyare welcome gorí añára zai fela buli aijja cúru óiye né? E hotálla añára beggúnottún fura duniyare bisar yián diya foribó de, añárar zedún genocide óiye, ín beggún añára fura duniyar all community bisar sai. Faribá né? Óile añár fúañti beggúne onora slogan goriba. Fura duniyare añára slogan goriba zanaité, slogan goribar maiddome añára duniyattún bisar yián saité. Añár fúañti hoiba de, añára Rohingya! Añára Rohingya! Añárar dec, Arkan dec! Bisar sai, bisar sai! 25 Augustor bisar sai! Bisar sai, bisar sai! 9 Octoberor bisar sai! Bisar sai, bisar sai! 92 bisar sai! Bisar sai, bisar sai! Arakanor bisar sai! Bisar sai, bisar sai! Antorjatik bisar sai! Bisar sai, bisar sai! Dókhin Sudanor bisar sai! Bisar sai, bisar sai! Añárar dec, añára sai! Añárar dec, añára sai! Arkan dec, añára sai! Añárar dec, Arkan dec! Añárar dec, Arkan dec! Añárar decor daitto sai! Bisar sai, bisar sai! Añárar hók loito sai! Bisar sai, bisar sai! Añárar hók loito sai! Zaiyum dói, zaiyum dói! Añárar decot zaiyum dói! Arkan decot zaiyum dói! Bisar sai, bisar sai! Añárar decot zaito sai! Añárar dec, Arkan dec! Añárar dec, Arkan dec! Añára Rohingya! Añára Rohingya! Añárar dec, Arkan dec! Añárar dec, Arkan dec! Bisar sai, bisar sai! Antorjatik bisar sai! Bisar sai, bisar sai! ICC courtor bisar sai! Bisar sai, bisar sai! ICJr bisar sai! Fáñci sai, fáñci sai! Zalem governmentor fáñci sai! Min Aung Hlaingor gale gale! Juta maro tale tale! Min Aung Hlaingor gale gale! Juta maro tale tale! Fáñci sai, fáñci sai! Antorjatik fáñci sai! Bisar sai, bisar sai! Bisar sai, bisar sai! Antorjatik bisar sai! Añárar fúañr bodola, añára honóttain no goráiyum. Onora beggún yián mazé ekine asón de? Tóile ekine tákte óile ekkán ham onora beggún lazem. Ziyán añárar kemor mazé orajokita sristi óiye, báiyore báiye onora ziyán ki gorór, deny gorór. Ek bái ar báiyore ar fati o fati o báiyore ziyán hotá zodi cúru goijjó, incállah, summa incállah, ó din dure no, ziyán tuáñra buli hísab óibo, اقرأ بكتابك كفى بنفسك. Wallahi, Kuranor mazé Allah tabaraka wa taala esposto hoi diye, zar zar amolnama tattú tattú fora foribo. Endilla mon zekka, ar zone hotá loi, ar zone fati hotá loi, ek bái ar báiyore hotá loi de, nizore nize fati so, tuáñre hotá loi, tuáñr fuain cíyar de, ítara hondilla gori tákibo, ítara hondilla háler, ítara sókor faní onora húzibolla cesta goró. Tuáñra